Iọkwe jota ñan aolep. Im kile in kaṃṃoolol Anij kōn iien in. Im kile rikaki rein im aolep ilo jọteen in rainin. Ṃokta jān aō bōktok eulogy eo ilo jọteen in rainin, ña inaaj riit tok jān 139 Sam. 7 eoon ej ba, inaaj ilọk ñan ia bwe in ko jān aṃ Jetōb? Inaaj ilọk ñan ia bwe in jab pād iṃaan mejaṃ? Eḷaññe ij wanlōñḷọk ñan lañ, kwe ijo. Eḷaññe ij babu ilo laḷ an ri mej, kwōj barāinwōt pād ijo. Eḷaññe ij kāālōt ñan ijo ettoḷọk tata irear, ak jokwe ijo ettoḷọk tata ekapilōñ, kwōnaaj pād ijo bwe kwōn tōl eō. Kwōnaaj pād ijo, ijoko bwe kwōn jipañ eō. Im 13 eoon ej ba, kwe kwaar kōṃanṃan men otemjej ilo ānbwinnū, kwaar bōk ānbwinnū ilọjen jinō, ij nōbar eok kōnke ekkar bwe in kautiej eok. Men ko otemjej kwōj kōṃṃani rekabwilōñlōñ im kanooj eṃṃan, men in ilukkuun jeḷā kake. Eñin ej eoon eo me ekkā an bubu kar kwaḷọk kake aolep iien an kwaḷọk im ilo iien nukun ko an barāinwōt. Bubu ekar jab juon ameañ bubu wōt, ak ekar bar juon ameañ best friend. Juon eo im eḷap ameañ kar epaake. Im elōñ accomplishments ko im major life events ko. Ak men eo im ij kōnnaan kake iien otemjej ej kōn iien jerbal ko an ilo jerbal in an Anij. Bubu ekar juon eo ekajju lọmịin, ejjab nooj būruon. Im āindein aṃ jeḷā ñe eḷap iọkwe ippāer kōnke rekōṇaan kwaḷọk ṃool eo ñan kwe kōnke rej iọkwe kōj. Bubu ekar juon eo eḷap an jouj, juon eo ettā būruon, juon men iban meḷọkḷọk. Aolep iien jiṃṃa ekar kọriji, jekdọọn ñe emaroñ 3 awa jibboñ ak 4 awa jibboñ im ba en kāān neen, bubu eban complain. Enaaj jijet kāān neen ñan ñe jiṃṃa ebar kiiō. Bubu ekar ḷotak im rūttoḷọk ilo ālikin neṃdud. Ekar move ñan Mājro ijo ekar meet-i jiṃṃa Karmai. Erro ar jikuuḷ in Baibōḷ ilo Yap im erom jet rikaki in Provision. Im ālikin jet iiō ko in aerro jerbal iuṃwin Provision, erro kar move ñan San Diego ilo 1986. Im ilo 1994 eo, ke iien aje eo aō, bubu im jiṃṃa rekar pād ñan aje eo aō ilo Assembly. Im iien eo rekar aolep Jabōt Mommy im Daddy rej jipejeḷ. Im ke jiṃṃa ej lo an jinō jipejeḷ jekōṃṃan, ekar iien eo jino tata ekar maroñ in eñjake Jetōb Kwōjarjar. Im jān iien eo erro ekar convert to Assembly. Ekar uwaak innām ilo 1994 eo, erro ekar move tok jān San Diego ñan Arkansas in kajutak ṃōn jar eo jino tata ilo state of Arkansas. Ewōr ruatimjuon nejin bubu im jiṃṃa, emān eṃṃaan, ḷalem kōrā, 32 grandkids, im 45 great grandkids. Koṃṃool bubu. Ijeḷā ñe en kar pād ijin, en kar ṃōṇōṇō kōn ke aolep iien kōmij koba ippān doon ej ba, elōñ dein ami aṃ koba ippān doon. Āinwōt ke kar juon wōt jein bubu. Im eḷap an kar Anij kōjeraaṃṃan eō kōn a big family. Jeraaṃṃan ilo iaḷ in aṃ. Good night, sleep well, im sweet dreams. Ñe imaroñ kile tōre in rikaki in jino ñe ejjab juon iaan leḷḷap rein bwe ren wōnṃaanḷọk wōt. Men in wōt, jeraaṃṃan. Ṃoktata iien aō inaaj wōnṃaanḷọk jidik, wōnṃaanḷọk inaaj lewōj aō naan in kaṃṃoolol eḷap ñan aolep ro me rekar kobatok ijin. Irooj ro ad, im eḷaptata rikaki in ad me jijet ijin, kōrā in rikaki in ippān. Im aolep koṃ otemjej ro jaar kobatok ilo jota in rainin. Ejjeḷọk jabdewōt men inaaj wōnṃaanḷọk wōt im ba ewōr wōt jidik men ilo ajri ro raar kōṇaan bwe kōmij kōṃṃane jidik āinwōt laajrak in men bwij an. Im kōnke ña ke iar jab bar katak kōn men bwij an. Jidik wōt men inaaj kwaḷọk kōnke kōm ar baj rūttoḷọk ippān doon im ippān doon. Im ba in kar meḷeḷe bwe toḷan wōt kar juon eo me kōmro ar bwij im jikuuḷ bar ippān doon jān ke kōmro ar ledik. Deḷọñ ilo jikuuḷ eo ilo Roñroñ. Kōm ñan jikuuḷ eo an high school, intermediate. Kōmro jān Roñroñ im itok im ijo kōmro ar tipel ijeṇe in me kar jino bar ippān kōrā in. Im ñan jikuuḷ eo ak ear ṃare. Eñin ear pād im kōṃṃane, eḷap baaṃle in an ear kōṃṃane ilo laajrak in mour in an. Im men eo inaaj ba kōn men bwij in an toḷan wōt ejjab an jemān kōnke ij jab meḷeḷe kōn bwij eo an jemān. Ak kōn bwij eo wōt aṃro. Im ekar ñan ajri ro raar kōṇaan bwe in ba kōn bwij eo aṃro ñe maroñ wōnṃaanḷọk wōt im bōk jidik iien ñan aō keememej ke toḷan wōt ke jinen, ej jinen ke ej ri-Ṃwejor. Āinwōt bwij eo an im ej ri-Ṃwejor. Ñe elōñ ri-Ṃwejor remeḷeḷe kōn wāween laajrak in bwij kein aer. Im bwij eo juon an, ej an jemān jinen. Ej Ijjidik. Āinwōt bwij in jaar meḷeḷe ke Ijjidik, ej bwij eo me an ri-ajeṇ in Kapinmeto. Ej itok jān Otto im ijake. Bwij in an ḷaḷ eo jinōmro, toḷan wōt kab jema baba bwe baba edik jān jinen toḷan wōt. Edik jān jinen im āinwōt men ko me iar kajjitōk bwe in maroñ in kōmeḷeḷe jidik kaki kijjien bwij kein im laajrak kein me kōmeañ ej jibwiwōj aṃ ke ej ri-Ṃwejor kab Ijjidik. Im eḷap aō kaṃṃoolol kōnke emaroñ jab lukkuun meḷeḷe ñan an naaj rikaki ro roñjake ak ijo me ij tōpare kōnke āinwōt men in kar men bwij ke jemaroñ kōṃṃan men bwij eo im enañin jimattan iiō. Bwe jen maroñ in bōjrak aolep armej ro me ilo men bwij in ad. Ak kōnke kiiō kōmeañ ekab letok men in bwe in maroñ wōnṃaanḷọk wōt im ijo imaroñ in ke toḷan wōt ej ri-Ṃwejor kab ej Ijjidik. An jinen, ak ñe jemān, ekwe ij jab meḷeḷe kōn bwij eo an jemān. Jeḷā wōt kōn bwij eo an jinen. Im ikōṇaan kaṃṃoolol bar juon alen kōn ad koba ippān doon ijin, ñan ad jijet ippān rikaki in ej ṃōttad ilo jerbal in an Anij. Im eḷap aō ṃōṇōṇō kōnke ekar juon ledik eo me ear bōk jerbal in. Amen. ej jikin. Ej jouj im kōṃṃan jikin. Ilo raṇe jikin. Eñin, ej maroñ ro ej etal jān ḷọk ke eban lōñ score ñan Bluffton ri. Im ej naaj ḷōñḷe ball bearer ṇe, lukkuun eo, irooj ro an, rūkaki ro an, im kōj kajjojo. Ej itok ḷoor naaj ḷōñḷe. Ej ball. Well, I was thinking instead of the sand, if we wanted to put flowers on top. Like the ones that were on top of the casket, they're in there, and we could do that. Ad eo ej bar itok im kōṃṃane iien kappok jeraaṃṃan in an. Baaṃle in eḷap an utiej būruon kōnke jouj aolep bar maroñ in rọọltok im ḷoortok ñan ijin im jet itan kọkoṇe. Ak ṃoktata jen leḷọk ñan rūkaki in bwe en maroñ in bōktok peran kōpeḷḷọk in ilo rainin ak kōrā in jouj ej ippān doon kake. Ej maroñ kile rūkaki Robinson, jouj im wōnṃaanḷọk. Ṃoktata, ij jar im ij kaṃṃoolol eok Jemem ilañ ilo ālikin raelepen rainin. Koṃṃool kōn karōk eo aṃ, eṃṃan im ọḷ eo. Eo kōm armej kōmij reilōñwōj ñan eok. Kwaḷọk aṃ kōttāik būruōm kōnke pepe eo aṃ ebar ejjeḷọk pepe ilōñ in im eṃṃanḷọk. Karōk in ilo iien in kwaar karōke kōmij kaṃṃoolol eok. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk, Irooj, kōmij kile aiboojoj in am, aiboojoj in an iien in, utiej im ḷap in, ilo am kobatok ijin. Kaṃṃoolol eok kōn family kein. Koṃṃool kōn ajri rein nejin rūkaki in karijeraṃ kwaar kūri ñan ippaṃ. Eo me kwaar likūt lōke eo aṃ ioon ioerro, bwe erro lolorjake jerbal in aṃ. Erakeḷọk meram eo aṃ. Kwaḷọk kōn ṃool eo kōn kwe. Kiiō Irooj ej ejjet bwe kwōn kūri waj ñan ippaṃ. Ij kaṃṃoolol eok kōn iien in, im kōn armej rein, im kōn men otemjej. Ij jar bwe renaaj pād ilubiden peim aolep men otemjej ilo iien in ñan jeṃḷọkin. Ilo etan Jemān, ilo etan Nejin, im ilo etan Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool wōt. Amen. Kōjeañ roñjake jān ṃanit eo. Naan ko jān ṃanit eo, ñe jemaroñ kile kōrā in rūkaki Anita. Jouj im bōktok naan ko an ṃanit eo ñan kōj aolep. Koṃṃool MC, kile eok kab tōl in aṃ jān jinoin ñan kiiō, ak aenōṃṃan aṃ kōtḷọk iien in ñan kōj. Jet bar tok kiiō jeṃḷọkin ad wōj enaaj lo mejān rūkaki in jined wōj im pojak in leḷọk bwe en kakkije. Ij kaṃṃoolol Irooj bar juon alen kōn mour eo an rūkaki Tōḷanwōt Loren Mej. Erro aolep āinwōt aō kar ba. Jejeraaṃṃan bwe First Marshallese Church ekar kōṃṃan iuṃwin tōl eo aerro jān juon ṃōn jar emaroñ in kwaḷọk elōñ jikin kabuñ ko ad. Eḷap ijoko kuṇaerro. Epojak in wōnṃae karejeran, erro pojak in celebrate im ṃōṇōṇō ippān doon ilo aelōñ eo me kōj wōj jej kōjatdikdik im tōmak bwe juon raan jenaaj pād ie. Jeraaṃṃan ilo iaḷ in aṃ, ilo etan ro ilo ṃanit āinwōt aō ba emaroñ kar ekkaḷọk bwe ren jutak im ḷokjroro ioom kab armej rein. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe inaaj kōtbalbal iien kein emaroñ letok jidik iien ñan aō bōk kuṇaō. Kaṃṃoolol aolep ri-tōritak im lale jeded in armej rein ekwaḷọk juon iọkwe eo me kōj ri-Ṃajeḷ jej jenolọk kake. Jej armej in ṃanit, jej armej in iọkwe. Eḷaññe kwōnaaj compare ñan funeral kein wōj im iien kallib kein an ri-laḷ kein wōj jet, ejjab joñan an armej bōktok wōt kōj ri-Ṃajeḷ ilo iien. Jej mour kōn juon iọkwe eo me jejeḷā kar letok in ṃanit, letok in Irooj ñan kōj, meñe jej itok kōn jān aelōñ ko reddik wōt im bok im ṇa. Ak eḷap ijo peḷaakid ilo ad identify kōj āinwōt jet ri-Ṃajeḷ. Jejeraaṃṃan. Okay? Naan ko āliktata, koṃṃool jined Tōḷanwōt. Āinwōt kar bar juon nejiṃ kōrā ilo Lowell First Marshallese Assemblies of God. Elōñ men ko ikar katak jān eok. Koṃṃool kōn aṃ direct, meñe jet iien emaroñ in kōmetak kōj ak jejeḷā ke kwaar kōṃṃani aolepen katakin kein kōn ke kwōj iọkwe kōm. Im koṃṃool. Jeraaṃṃan ilo iaḷ in aṃ. Im ñan aolepen rein nejiṃ im jibwiṃ, jab likūti bwe eṃōj an mootḷọk, bwe ñe ej mootḷọk jined jej ba eṃōj ejeṃḷọk iọkwe eo. Ak elōñ ro jemi im jatemi rej bar pād ipeḷaakemi ñan jabdewōt wāween ilo kakajoor. Kōn naan kein reiiet wōt, Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Leḷọk kaṃṃoolol ñan Irooj in, ri-rūkaki in jined wōj. Naan ko reṃṃan im jujarro. Ṃokta jān an leḷọk ñan both side, ilo aer naaj bōktok naan ko an side kein ruo. Ewōr juon eo epād ippem im ear maroñ in jako iuṃwin 42 iiō. Im ej nejin ḷaḷḷap eo juon erūtto jān ṃaṃa Libai. Raar bōk jān kōm. Im rainin epād ippem kōn men in jar. Iuṃwin 42 iiō in an rūtto rein jar kab barāinwōt kōm ro me kōmij rūtto ñan e. Ledik in edik jān ña. Im eñin epād ippān erro likao ippān. Im ñe imaroñ leḷọk ñan e Kiana bwe en maroñ in ba jidik. Meñe ejaje kajin Ṃajeḷ, ak ke ej lo message eo ke ewōr an family ko me ear ilọk jāni iuṃwin 42 iiō, eñin ej pād ippād ilo rainin. Im ekkar im jejjet, Bwe jen maroñ in kwaḷọk ñan koṃwōj aolep bwe mej iien lolo im jitdaṃ kapeel. Ekwe Kiana. Koṃṃool MC brother. Iọkwe aolep. What a day. Please forgive me, I'm gonna do this in English. I will do the best I can on behalf of my mama. As some of you know, I am family. I was adopted by Rebele family when I was 6 months old and brought to America. And I had lost touch. My Rebele family would not let me know my family. For 19 years, I was banned to talk and know about the Marshallese people. Now, as an adult, I got to learn about our culture, and I found out that you guys were all here in America, actually, when I was worried that I was alone. And then later in life, I got to meet my brothers and my sisters. And even though my Rebele parents didn't like it, I have never felt so much love from the Marshallese people. And I really appreciate no judgment that I was adopted and you guys still were nice to me and love me and teach me the culture. And you're teaching me the language. And I love every time I go back to Marshall Islands because I feel finally for once I am part of each and every one of you. Now I want to say to Mama Dallin Woosh that she took me in and she helped me with my nonprofit Living Islands. And she is the one, when I brought her over to Marshall Islands, she voiced out to family and friends and said, "This is Kiana, who's coming back to our people." And I've never had anyone stand up for me before in my life. And that was Mama Dallin Woosh, who believed in me, who told me that she loved me, and told me that Levi and my brothers and my sisters actually cared for me, and there were people who loved me. As much love as she's given me, I can tell she's given to all and every one of you. And she loves and she's affected all of you. And that is something I feel from each and every one of you. I love you guys so much, even though I don't know most of you, I'm getting to know you. But thank you so much for allowing me to be part of your family. And I am slowly learning the language, so have patience. But more importantly, all the love and admiration that Mama has taught throughout the years, that Bubu for some of you, and Auntie for some of you, and Mama for some of you. I'm sorry for your loss. I'm grieving with you guys, and that's why me and my husband flew here to be with every one of you and to give you guys a hug and say thank you so much for loving us as much as Mama has taken us in. Koṃṃool tata from the bottom of my heart, and to my sisters and brothers and cousins. I'm so sorry for this day, but may Mama rest in peace with Baba and my Baba Levi and my Mama Allison and all those who have passed away. May her love and admiration be those waves like the ocean, so we can affect all the people, all our community members here. Koṃṃool tata, iọkwe eok. Thank you. Thank you, brother. Thank you, Kiana. Koṃṃool tata. Enaaj itok kiiō ñan ad roñjake naan ko jān side eo an Baba Kōrṃae. Ṃweo ri kōnono eo pād ijin, jouj im wōnṃaantak. Bōk jān ijin. Ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk wōt im aō jejjo naan in kaṃṃoolol. Naan ṃoktata bōk iien in eṃṃan ilo etad wōj jiṃor. kwaḷọk ad kile Anij eo me ej peḷḷọkin bwe jen kautiej im nōbar e jān iien ñan iien. In karuo, ñan ṇa ainikien rikaki eo jememwōj, ekanooj jiṃor ilo baaṃle kein. Im kile im kōtata irooj ro ad ilo ṃanit. Jej meḷeḷe aorōkin irooj rein ad. Eḷaññe ej itok ñan iien kein me Anij ekar karōki, eṃōj an kōllaajrak ri tōl ekkar ñan karōk im pepe ko an. Ilo aelōñ ko ad, ej itok ñan iien mej. Armej eo ṃoktata enaaj eṃṃakūt bwe en eṃṃakūt armej ro diwōjḷọk ej irooj rein ad. Im eḷap ad lukkuun kile er kōn tōl in eṃṃan ilo aer wōj kar kūkūm kōmjojok im ṃanit in ṇa ettōr in me kōjwōj ej likūtaki er. Im eḷap ad kaṃṃoolol er kōn jerbal in tōl in eṃṃan ilo aer kar dāpij ṃanit eṃṃan ṃōn in. Āinwōt an kar ri kōnono ro ṃokta kwaḷọk, eṃool bwe ṃanit in ad ej juon ṃantin iọkwe. Kōnke ilo ṃool raelōñ ko ad ekar ejjeḷọk mour in iọkwe. Ak ālikin ke gospel eo ekar jikrōkḷọk ilo aelōñ ko ad im ekar jino ejaake ṃanit in eo me jej ṇa etan ṃantin iọkwe. In karuo, naan kile opiij eo ad ilo jukjuk in pād in ad, eo me ej mejān im ej pein im neen kien eo ad eḷap ilo aelōñ ko ad. Jej ej pād ilo laḷ kein reḷḷap kōn jerbal in tōl kein rekar kijenmej kaki ṃae rainin kōjwōj ej ippān doon kōn ṃanit in me eḷap an aorōk. Kōn kwaḷọk ad kile Elton eo me ej tōl kōjwōj ilo ad wōj pād ilo laḷ kein me reḷḷap. In kajilu, kōn kwaḷọk ad kile aolep pāl ko jān jinoin raan eo eḷap in jined eo ej Etambōro ekar bōk jikin im ilọk ñan ṃōjjar eo. Aolep ro rekar bōk kuṇaer jān jinoin ñan kiiō rainin ke jej pojak bwe jen kōjerak wa in waan. Im eḷap aṃ wōj lukkuun ṃōṇōṇō kōn būruon iọkwe in. Kake raan kein rej jab jet raan repidodo. Im kiiō in ke kōjwōj ej pād kōn elōñ wāween ko ilo ad wōj pād ilo laḷ kein reḷḷap. Koṃ ar likūt men otemjej kōn būruon iọkwe in bwe kōmwōj jen kobatok ippān doon. Im ñe kar baj kōmije men wōt ilo side kein ruo, ekwe eban kar aiboojoj āinwōt ami wōj kar likūt men otemjej im jibadektok iien in kōjwōj ej kōjjeṃḷọk ippān doon. Im ikar bar kōjerbal jet aō naan ilo jet iaan meḷeḷe ko aō ilo jota. Rainin, kōjwōj ej pojak bwe jen kalbwin ānbwinnin ak jenok ko jenokon neen im peierro rikaki Kōrmai, kōjwōj ban meḷọkḷọki. Renaaj jeñak ilo būruod im jet tōmak bwe kōjwōj ej ḷoor ejja joñak kein me raar kōṃṃani. Elōñ bwebwenato ko rekar kwaḷọki jān jinoin tok ñan rainin kōjwōj ej itok bwe jen kōjeṃḷọk men otemjej. Ekar jet ro ekar ḷap kuṇaer ilo aer kar lale kōjwōj ijoko otemjej raar itoitak ie. Im eḷaptata, jet ro rekar lukkuun rup ānbwinnier ñan jerbal in gospel in rainin. Im elōñ ri kōnono ro raar kōnono kaki, im eṃool naan in bwe erro eo jinoin tata raar kajutak jukjuk in pād in aer ijin. Im rainin ke ej kwaḷọk elōñ eklejia ko im elōñ rikaki ro rej bōk eddo in jerbal kein, erro kar jet armej in kijenmej im lale elōñ armej. Rekar jab armej in lale wōt baaṃle in aerro, ak eḷaptata erro kar jet armej ro raar erom juon joñak eṃṃan. Ekar jab ilo mour in kwaḷọk in aerro wōt, ak rekar jet armej in joñak in mour in ettā. Im eḷap ad wōj lukkuun ṃōṇōṇō ilo etan rikaki Kōrmai, im kōṇaan bar juon alen kwaḷọk aṃ wōj kaṃṃoolol koṃwōj irooj rein ad im aolep ri tōl rein rekar maroñ in kobatok ilo iien in. Im karuo, ilo etan baaṃle kein jiṃor, ikōṇaan bar leḷọk naan in rōjañ ñan ajri rein. Eḷaptata elōñ iaer rej jañin itok ñan lọmọọr in. Ekwe eñin joñak eo eṃṃantata. Koṃwōj jen kalimjeke ilo aolepen kar raan in mour ko aerro. Erro kar jab itueḷọk erro. Ṃae iien ke Anij ej kūr erro. ilo kūr eo eḷap im eaorōk. Ekwe eñin naan in rōjañ eo am wōj. Kōmwōj ej jab make iaamwōj, meñe remootḷọk, ak ej lōñ wōt iaamwōj, ḷōḷḷap rein jemed rej pād ijin, ak ḷōḷḷap rein wōj, wōj ej mour wōt rainin im eḷaññe ewōr men in aikuj ko jabdewōt wāween ko emaroñ jipañ kōj wōj ilo wāween ad wōj. Jab inepata, jab, ak jen ṃōṇōṇō, kōnke eṃōj an kōṃṃane juon joñak kōj wōj jen ḷoore. Emootḷọk, ak joñak kein raar mour kaki, jeban meḷọkḷọk. Im kein kajilu naan eo aer tata, ilo etan rikaki Kōrmai, ña lukkuun kwaḷọk aō kaṃṃoolol eok, rikaki Telenwood, kōn aolepen iien ko aṃ, jān jinoin ke kwaar kalliṃur bwe kwōnaaj pād ippaṃ, kōjparok kōm, ṃae rainin, eṃōj aṃ ilọk jān kōm wōj. Ejabwe naan ko aṃ, ak ilo etaṃ wōj jiṃor, kōmij lukkuun kaṃṃoolol eok. Jeḷā bwe elōñ iien ko raar eppen, elōñ iien ko raar barāinwōt apañ. Ak kōm to in iọkwe in ilo būruōm, kwaar kūkū im kōmmejejoki ṃae iien ej jejjet naan in, mootḷọk in wa, enaaj bar jepḷaak. Ak mootḷọk in armej, eban bar jepḷaak. Eñin kūr eo, eḷap juon armej enaaj etal jāne, kōnke kūr eo eaorōk im letok in Anij. Ekwe, bar juon alen ilo etan baaṃle kein, im kōṇaan kwaḷọk aō kaṃṃoolol aolep. Im Anij en kōjeraaṃṃan aolep ilo iien in. Kaṃṃoolol ñan ri kōnono eo an side eo an Baba Kōrmai. Jenaaj itok ñan side eo an lōḷḷap in, jined wōj. Kōtḷọk iien in ñan lōḷḷap eo juon bwe en maroñ in wōnṃaanḷọk wōt im ba jidik. Ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk ilo iien in bwe jen ṃōṇōṇō, inaaj barāinwōt kaṃṃoolol Anij. Kein karuo, inaaj kautiej irooj ro ad rej pād ie. Aḷap ro ad me rej kobatok ilo iien in, inaaj barāinwōt kaṃṃoolol Anij. Ilo iien in, ilo aō kōḷmānḷọkjeṇ kake, ak inaaj bōk ṃōṇōṇō jidik wōt, joñan wōt aō. Im Telenwood, ak rikaki in, me etto aō kar baj mour ippān jān ke kōmro ar baj jino leddik lōñtak, ñan ke kōmro jab ṃakūt ñan jikuuḷ. Elōñ wāween ko me kōmro kōn kōṃṃani ke kōmro kōn jipañ. Im elōñ wāween ko me kōmro kōn ṃakūtkūt kaki. Kōmro kōn etal jān, inaaj bwebwenato jidik kōn aelōñ eṇ ad juon. Meñe aelōñ eṇ ej juon aelōñ eo me ebwe an kaduwaak ak ebwe ad etal iien eḷọk ñan eṃōj eekin kiki ajeḷ to eṇ. Eṃōj ña ikōn etal iien eḷọk im kiki ippān ippāerro ṃaṃa, jinōmro. Ñe iien jikuuḷ kōmro ej bar tok iien etok im jet boñ ettan joḷọk jet iien ñan ippaṃ kōmro. Im eḷap aō kōḷmānḷọkjeṇ kake ilo rainin kōnke ilo amro kar eṃṃakūt kōmro bar ioon doon ilo jikuuḷ. Ilo amro ioon doon ilo jikuuḷ kōmro bar itok ilo roñroñ. Kōmro bar itok ioon doon ilo bar jikuuḷ eo an kien ilo Ṃajeḷ Island High School. Im elukkuun kar eṃṃan kar wāween amro pād ippān doon. Jet iien maroñ kōṃṃan jet kakūtkūt ko ak ekōṇaan lu eok im katakin eok. Im ekōṇaan ba kwō juon eo me elukkuun rūtto ak kwō jañin lukkuun jeḷā kilen wāween mour. Im ekōṇaan eṃṃan ippa ñe jet iien ikōṇaan oktakḷọk im kōmro ej bōk, ak elōñ kōmro ej bōktok ñan doon. Im ekōṇaan ba kwōn roñjake eō bwe joñan ñe ilik jān kwe ak juon iien kwōnaaj an. Naan ke. Eṃōj eṃ lik kōj. Kaṃṃoolol aolepen ajri rein nejim. Jibwin ro me remaroñ letok iien in ñan ña im kile eō bwe in maroñ in wōnṃaanḷọk kōn aō kōnnaan ikijjien e kab baaṃle eo amro. Eḷap baaṃle ko aṃ rej jako ijin, elōñ rej pād ijin. Ak ej baaṃle ko ña ij kilōk kōjatdikdik kake im būroṃōj kake, erro me rej jako rettoḷọk. Erraar ioone. Erraar ioone, enaaj kar kanooj in būroṃōj kake ilo iien aer rej kwaḷọk im būroṃōj bwe rej jab pād ippān ilo iien eo in ej kajjitōk naan. Im kaṃṃoolol ñan aolep ro koṃ otemjej koṃ ar ilọk im kaikoiko iien rainin an. Im bar juon jān ijo im ilọk tata ilo bōro. Rikaki jatū ikōṇaan ewōj aō naan in kōjerak eok ilo trip in aṃ, juon trip eo eṃṃan. Ejako ṇe, aenōṃṃan eo aṃ naaj etal ilo iien in. Bar juon alen Anij en kōjparok kōjwōj ilo ālikin rainin. Ke, kiiō jej kaṃṃoolol ri-ḷap in jined juon kōn naan ko maroñ in kwaḷọk ñan kōjwōj. Ij leḷọk iien in ñan rikaki in, rikaki Dikdik bwe en bōk jān ijin. Enaaj ijo jej ṃōñā ie ilo ejja ijo wōt me kar babu ie. Ak ilo awa ṇe, ijo jenaaj ippān doon ie, jān 6 awa lōñḷọk. Im ekar baj pād wōt ilo menu eo ak schedule eo an kar raan ko ṃaantak. 6 awa, ej kōṃṃan ṃōñā eo ad wōj ippān doon. Ñe jenaaj jepḷaak jān ijin, jouj im bar naaj rọọltok ñan ṃōn jar eo. All right, if I can just leave a little room open here for just a minute. So. Ña ij juon ri-ito ita. Ālikin raar ḷōḷḷap eo ear kine ilo trailer eo aer tok San Diego. Ālikin eḷap meḷeḷein ke raar tok, ḷōḷḷap in ej ba, kiki jen jokwe in. Im juon eṇ tok kwōj aikuj debukwi tok ñan San Diego. Ej ba ekar jaje ke kiki kōmālij eo an, naan in bōk eo, kein karreke kaṇe ilo trailer eo. Im ekar ilbōk ke rej pād jabōt. Eñin ij jino āliin an baba. Rej wōnṃaanḷọk wōt im jino ilo ad kōjepḷaake. Jej ṃōṇōṇō, jej būroṃōj, eḷapḷọk jej ṃōṇōṇō. Ṇe ña ij juon ri-ito ita. Iaikuj in ilọk. Āinwōt jej ṃōṇōṇō, jej jeḷā ke Anij ej pād. Ṃaanḷọk wōt jar. Kōjepḷaake im jenaaj kile aolep, kile ri-tōl rein ad, wōnṃaanḷọk wōt jar, jino an ṃōn. Jenaaj ṃōj rūkaki rein Irooj. Go that way and then shake their hand. Go that way. Shake bōbwe hand. Everybody. Aolepen line ṇe ijeṇe, koṃeañ naaj ḷoortok ijotok. Jikin diwōjḷọk eo ṇe. Follow the other side. Okay, keep going, keep going. Ñan armej in Broken Bow. Ñan armej in Broken Bow ro. Kar pija eo ṇe. Ko jen ko. You too, come here. Come here, come here. Go over there, man. Go over there. Go over there. Come on, come on. No. An ro elōñ wōt ippāer, wōnṃaantak. Well, family, you know everybody can stay while we finish, but we'll just ask everybody to just move back over here so we can bring the tent down, okay? You know, we'll work quickly.